cas mas wb twb tua tsis tau pob tsuas li, kuv ntshai heev li os. Yog li tiag, twb tuaj yuav tau tiag li na, ua cas niag yawg no tseem yuav pom lawm thiab. Kav liam txhob ntshai, koj twb hais tias koj mus suab tsuag no yuav dag li cas los tau, tsis txhob ntshai os. Yeej yog thiab los mas, tab sis mas kuv yeej ntshai thiab ho yeej hoom os, vim hais tias kuv hais rau pob tsuas tias kuv mus suab tsuag, es koj cia li muab nws ntaus tsaus muag li ntawd yog los pom na, ces kuv ho tsis ntshai xwb los mas. Ua li cas thaum yog wb kwv pob tsuas lawm, koj ho tsis los laj twb qw rau yawg kom yawg tsaus muag na es muab nkawd ob leeg tua xwb no? Kuv yeej xav li ntawd los mas, tab sis yawg twb nqa phom lawm ne, yuav cas tau mas. Yeej Huas, txawm nqa phom los yawg twb tsis nco qab faj na. Koj los zoo li koj thiab, thiab qhov los yog thaum ntawd koj txhob muab pob tsuas khi tes na, ces wb dag hais tias cia kho poob ntaus xwb los mas. Tab sis vim koj muab txoj hlua ntawd khi pob tsuas sab tes lawm na, es kuv ntshai tsam ib ntsis pob tsuas ho paub xwb. Tsis ntshai os, txog txij nws paub qhov tseeb ces nws twb yuav tuag lawm os. Kuv twb yuav mus hais kom tus yawm txiv ntawd rov qab tso dab kom nws pob tsuas tuag kiag xwb os. Los yuav ua li cas los kav tsij ua tsuag tsuag xwb los mas. Ua li os, koj los txhob ntshai thiab, kav tsij meem ntaus nws ntag, wb mam li nrhiav txhua txoj hau kev ua kom nws tuag xwb mas. Ua li ntawd los mas. Ua li ntawd Kab Zuag, kuv yuav mus ntiav lawv tso dab rau pob tsuas ces kuv mus lawm. Li ntawd los mas, mus ua zoo saib na. Li cas los xav kom tua tau niag pob tsuas no kom nws tuag kiag xwb os. Ua li cas nrhiav txhua txoj hau kev tag npaum li no los yeej tua tsis tau nws tuag li os, yuav mus nyob tag npaum li no li os. Mus dab tsi na? Nyab Ntxhuav hais tias kom nrog Nyab Ntxhuav mus de kua txob ne, yuav mus de kua txob los noj xwb. Es tsis tau cab nyuj mus noj zaub es koj mam cab nyuj mus noj zaub na. Es koj nrog Nyab Ntxhuav mus es koj tsis mus xauj seb tub Pua Tsuas ho puas sawv tau me ntsis na? Nyab nws twb tsis raug sab npaum cas thiab, ib tag kis no los twb tsis pom nyab tuaj hais dab tsi li thiab ces kav liam los mas, twb muaj nyab lawm ne, ua cas los nyab mam li nrhiav tshuaj rau los mas. Es kuv los maj maj mus de kua txob thiab ces kuv mus. Yog koj niam, tseem hais tias nyab mam nrhiav li cas na? Zoo tsis zoo mas qhov tub Pob Tsuas raug mob rau nws phem ntau li no mas twb yog niag nyab ntawd ua na, xyov nws puas yuav nrhiav rau os. Xyov li os, tsis pom tes ces kav liam txhob hais os, zaum ib kuv ib nyuag hais tias tsam yog nws hmoov hlob es tub Pob Tsuas thiaj mob mob no xwb, twb ntxub kuv ib ntus, txhob hais li koj tsam ib ntsis ces nws tsis zoo siab nws ua plaub tuaj thiab. Yog koj niam tsis pom tes ces yeej tsis pom qab hais li cas los mas, tab sis puag saum tej roob saud tsis yog nws yog leej twg no. Yog los mas, yus mas yeej xav li os, tiam sis yus tsis pom tes kiag ces txhom tsis tau thiab tiag. Cia mam nug tub Pob Tsuas tib zoo seb yog leej twg tiag tub Pob Tsuas puas pom es li ntawd koj mam cab nyuj mus noj zaub. Xauj los ib ntsis koj ho mam mus xauj xwb. Pob Tsuas, koj mus dab tsi na? Kuv yuav mus tos pog lawm xwb os. Los es koj mus dab tsi tom na? Kuv yuav mus kom pog muab qhov tshuaj pum kuv sab npab xwb os. Los Pob Tsuas, yog li ntawd ces kuv mam li mus xwb los mas. Kav liam Kab Zuag, mam mus xwb, kuv mob tes, kuv twb pub tsis tau npua, koj nyob tsev pub npua, kuv mam li mus. Li ntawd los mas, kuv thiaj mus tsuag los kuv mam li rhawb qhov tshuaj rau koj haus thiab. Tub, kuv mus dab tsi na? Os, kuv yuav mus saib nyuj xwb os. Ua los koj yuav mus saib nyuj los? Ab tub, nag hmo kuv nyuam qhuav mus los, cov nyuj tseem nyob txhij os. Los, tab sis mas twb npaj tau thiab ces lam mus ncig laj kab tej os. Ua, yog li ntawd los, yog npaj tau los mus los kuj puj sim mus los mas, tab sis mas cov nyuj nyob txhij os, nyob ntawm tsev xwb os. Los yawg. Yog kawg los mas tub. Tub, uas koj txhob maj mus tso, kuv nrog koj tham ob los. Muaj dab tsi os yawg? Ab, tub Yeej Huas, uas nag hmo kuv mus saib nyuj na, kuv los txog pem roob, ua cas muaj neeg phem ua phem rau tub Pob Tsuas, muab Pob Tsuas khi tes tag li, no mas zoo li txawv kawg li. Ntshe koj tau nrog kuv taug tej teeb meem no na tub Yeej Huam na. Au los, es koj twb pom koj ntes tsis tau tub sab los? Thiab yog li ntawd Pob Tsuas ho mus dab tsi pem roob mas? Twb yog hais tias tub Pob Tsuas thiab nyab Pob Tsuas nkawd mus loj tshuaj no, nkawd hais rau kuv na, ces nyab tseem mus suab tsuag lawm no, ces cia li muaj neeg phem los ua li ntawd rau Pob Tsuas xwb. Kuv xav mas tub Yeej Huam txawv kawg li tiag. Kuv mas ntshai tsam tej no muaj nyab Pob Tsuas muaj feem nyob rau hauv xwb os. Ua yau yawg, niam ntxawm twb mus suab tsuag lawm, neeg phem coob li coob os, niam ntxawm tsis muaj feem nyob rau hauv li os. Tub Yeej Huam, yog hais tias muaj neeg phem na, nyab Pob Tsuas thiab tub Pob Tsuas nkawd twb mus ob leeg, ua cas lawv ua phem rau tub Pob Tsuas xwb, nyab Pob Tsuas ho tsis ua cas no mas? Nyab Pob Tsuas ib tug poj niam mas, tsim nyog cov neeg phem ntawd lawv yuav txhom nyab Pob Tsuas lawm los pob, ua cas ua phem rau tub Pob Tsuas xwb mas? Yawg, yog hais tias lawv yuav ua phem rau niam ntxawm, yuav mos niam ntxawm mas tej zaum lawv kuj yuav ua phem rau niam ntxawm. Tab sis mas niam ntxawm twb mus suab tsuag lawm, lawv twb tsis pom, tej zaum lawv kuj tua neeg huab nyiaj huab txiaj tej xwb os. Tub na, yog hais tias tua neeg huab nyiaj huab txiaj xwb yuav tua neeg mus liaj mus teb puag pem tej hav zoov pem na. Yog hais tias tua neeg huab nyiaj huab txiaj mas tua cov neeg uas mus nram nroog mas thiaj yog. Kuv mas ntshai tsam uas nyab muaj feem nyob rau hauv lawm xwb lauj tub lauj. Yawg, tej ko koj xav ntau dhau lawm xwb os. Tej zaum lawv kuj yuav ua phem rau niam ntxawm thiab, tab sis mas cov neeg phem ntawd ho tsawg thiab ces lawv thiaj li muab Pob Tsuas ntes pas tes pas taw tua ntej tso, lawv mam li txhom deev niam ntxawm tom qab kuj paub tsis tau. Qhov ko los kuj paub tsis tau thiab tiag, tsam yog li koj hais thiab. Tab sis kuv hais rau koj na, neb yog kwv yog tij lawm, txawm phem thiab zoo neb yuav sib ceg sib ntxub npaum li cas los tej no koj tau pab Pob Tsuas thiab. Pob Tsuas yog koj tus kwv tiag tiag, niam yug ib plab lawm, tseem tsis koom txiv los twb koom niam na, es twb tsis muaj leej twg, muaj neb ob leeg xwb. Tej no koj tau soj nyab Pob Tsuas thiab ua qhov ntsej qhov muag thiab na tub na. Ua li os yawg, lig thiab ces kuv mus lawm, tsam ntsis ces nyuj ho tsis nyob tsev, nyuj ho mus laij tas, mus xyuas ces ho nyob tsis txhij thiab, kuv mus lawm. Ua li los mas, yuav xauj los mus xauj ib chim koj ho los. Pob Tsuas, yog li cas rau koj sab tes mas? Twb yog hais tias tej zaum mus lov tshuaj pem roob es muaj neeg phem ua phem rau kuv xwb os. Pob Tsuas, kuv txhawj rau koj hais tias koj mus dab tsi los kom koj cev faj koj tus kheej no ne. Kuv xav tsis txog hais tias puag saum tej roob saud yuav muaj neeg phem no. Pob Tsuas, koj puas paub hais tias neeg phem ces nyob nrog nraim yus tas li os? Los niam tij, ua cas koj hais li ko? Tsis muaj dab tsi os Pob Tsuas, tab sis mas txij no mus koj mus qhov twg los koj yuav tau cev faj koj tus kheej kom zoo na. Aw, ua li os niam tij, yog li ntawd ces kuv mus lawm os. Koj mus dab tsi na? Kuv yuav mus kom pom ib qho tshuaj txawm kuv tes dua xwb os. Ua, tsis yog hais tias Yeej Huam thiab niam ntxawm nkawd twb ua li nkawd cov lus hais lawm los? Ua li cas nkawd twb ob leeg, Pob Tsuas ho khiav dim ne? Pob Tsuas twb khiav dim lawm, ua li cas Pob Tsuas tsis paub hais tias yog niam ntxawm ne? Los yog niam ntxawm thiab Yeej Huam nkawd ntiav neeg tua Pob Tsuas xwb ne? Pob Tsuas, ua li cas kuv yuav tsis zoo qhia koj li os? Zaum no yuav ua li cas? ua li cas kuv nug yeej haum li ntawd xwb, yeej haum yuav npau taws vog es yuav muab riam tua kuv, ho kuv ntsib Pob Tsuas, Pob Tsuas ho dai tiav kiag li ntawd xwb, hais tias raug neeg phem muab ntaus, es tus neeg phem ntawd puas yuav yog Yeej Huam os? Ab, Yeej Huam ploj lawm ib tav su, es Yeej Huam los ua li cas Yeej Huam ho npau taws vog li ntawd xwb? Puas yog hais tias Yeej Huam ua tsis tau li cas rau Pob Tsuas es Yeej Huam thiaj li npau taws ne? Yeej yog li qhov kuv xav lawm, vim hais tias Yeej Huam thiab niam ntxawm nkawd twb yuav muab Pob Tsuas tua. Ab, yeej yuav yog li qhov kuv xav no lawm os. Kuv yuav ua li cas thiaj li cheem tau Yeej Huam tsis pub Yeej Huam tuag ne? Tab sis mas yog hais tias kuv cheem Yeej Huam lawm, Yeej Huam paub hais tias kuv paub tag txog yam uas Yeej Huam thiab niam ntxawm nkawd ua, ces Yeej Huam yuav muab kuv tua xwb os. Ua li cas yuav nyob siab ua luaj no Pob Tsuas? Kuv twb paub tag txhua yam lawm los kuv yuav pab tsis tau koj li os, es yuav cia koj ib tug neeg ruam uas tsis paub txog ib yam dab tsi li os. Ua li cas kuv yuav nyob siab ua luaj li os Pob Tsuas? Yog hais tias paub qhov tseeb es yuav zoo li no xwb ces ntshe tsis tas paub li os. Txaus siab, koj txaus siab ntse, koj yuav mus dab tsi? Koj yeej paub tias kuv yuav mus dab tsi los? Koj tsis txhob xav tias koj yuav mus dhau ntawm lub hav zoov no kiag li. Kuv hais rau koj hais tias kuv yeej tseem mus kom dhau xwb. Yog tias koj tseem mus kom dhau thiab, koj xav cem koj yuav luag, koj tsis tsawg kuj sib pem kiag li. Puag Daj, no yog Pob Tsuas wb li teeb meem xwb, koj cia li txav tawm. Koj tsis txhob xav tias koj yuav ua tau li cas rau Pob Tsuas no. Yog koj tseem tua Pob Tsuas tau, koj yuav tsum dim kiag li. Kuv yuav tos saib seb koj yuav heev npaum li cas. Koj tua kuv tsawg zaus lawm, kuv yeej tsis tuag na. Tshua sawm li. Koj yeej tshua phem kuv twb yog tus koj. Yog li, tus Ua li cas kuv tshua li ntawd, kuv cia tsis ua xwb. Kuv yuav tsis pub koj mus ntsib, kuv yuav tsis pub koj mus ntsib ntsej muag laus ntawd kiag li. Kuv cia rov qab mus tsev. Ua, koj los tub, tseem yawm ib qho av rau tsob tshuaj no xwb na tub. Los yawg, yog li ntawd koj puas nyob lawm na? Ua tub, koj pog mus teb lawm na, es muaj dab tsi os? Twb yog hais tias kuv tuaj kom pog muab ib qho tshuaj rau kuv na has yawg. Ua los, tub, koj tsis tuaj kom ntxov zog ne, koj pog nyuam qhuav dhau plaws los, nyab twb nyob xwb kom nyab mus lob rau koj los mas. Los. Yawg, kuv twb nug nyab sis nyab tias nyab tsis paub no. Los, ab tub, yog tias nyab tsis paub no ces ib chim kom nyab nrog koj tuaj, es pog qhia nyab es kom nyab lob rau koj. Ua li os yawg, ces kuv rov qab lawm os. Yog tias pog los no kuv mam kom nyab tuaj. Tub, koj maj mus, kuv nrog koj tham ob peb los tso. Yawg, muaj dab tsi os? Tub, tsis muaj dab tsi thiab os. Kuv xav rau koj hais tias koj los txhob tso siab rau nyab thiab, tsam tej teeb meem no nws ho yog nyab nawb tub nawb. Yawg, koj hais li koj no ces txhais tau tias qhov kuv raug ntaus no nyab muaj feem cuam tshuam nyob rau hauv no los? Tub, kuv yeej xav tias yog nyab thiab, rau qhov hais tias nyab neb ob leeg mus lob tshuaj puag pem roob xwb na. Ua cas twb muaj neeg phem ua phem rau koj nyab ho tsis pom no mas? Yawg, sij hawm ntawd los nyab twb mus suab tsuag lawm, nyab thiaj li tsis pom. Txawm yog li ntawd los mas me tub, tsam luag tej los muaj lub siab phem na, es lawv ntxias yus mus puag pem tej roob pem, es lawv dag hais tias lawv mus suab tsuag tej ces lawv nyas rov qab los muab yus ntaus los mas tub. Qhov koj los kuj paub tsis tau li thiab os yawg. Txawm yog li ntawd thiaj tias kom koj ceev faj los mas tub. Ua li los mas yawg. Li ntawd os me tub, es kuv hais rau koj hais tias, txij hnub no mus lawm tod na, koj yuav mus qhov twg los tsis txhob nrog nrog nyab ua ke thiab, tsam nyab ua phem rau koj. Yuav tsum xav hais tias neeg phem twb muab koj ntaus na, twb muab koj khi tes tag, es nyab ho tsis tau los yog li cas no mas qhov no ces paub tsis tau li na tub na. Tsis pom tes tsis pom qab hais, es li cas los koj ceev faj na tub na. Ua li ntawd los mas, yog tias zaum no na txhob muaj kuv los ces koj tuag kiag lawm koj paub. Twb zoo tias kuv los, kuv thiaj pab tau koj xwb. Txij hnub no lawm tod na, yus tsis txhob tso tso siab rau poj niam, tsis txhob ntseeg poj niam tas tas na tub na. Ua li ntawd. Xav pes tsawg los yeej yuav tsum yog tus nyab no xwb na. Me tub Pob Tsuas, yog koj tsis ntseeg kuv thiab ces ib hnub twg koj yuav tuag rau tus nyab no txhais tes ntag. Tus nyab no xav tsis txog hais tias yuav muaj lub siab twm xeeb tag npaum no li thiab lauj. Hnub no kuv tsis tuaj koj, koj poj niam, koj tsis tuaj thiab, koj tsis tuaj. Zaum no kuv ib co mus txog tsev lawm. Ua, Yeej Huam Sav, ua li cas Yeej Huam twb hais tias Yeej Huam mus saib nyuj lawm no, ua li cas Yeej Huam nyob ntawm no ne? Yeej Huam, yog cas rau koj na? Txhob tsis ntau, kuv mob cev, tsis es kuv mus tsev los mas. Yog koj mus ua cas rau koj txhais kav ceg na? Twb txhob nug ne, pheej nug dab tsi na? Yeej Huam, yog ces kuv mas, kwv koj mus. Kuv tsis tau no es na. Tub, tsis muaj dab tsi thiab os. Kuv xav rau koj hais tias, koj los txhob tso siab rau nyab thiab, tsam tej teeb meem no nws ho yog nyab nawb tub nawb. Tub, qhov tias yog nyab thiab, rau qhov tias nyab neb ob leeg lob tshuaj hauv pem roob xwb na. Ua cas twb muaj neeg phem ua phem rau koj nyab ho tsis pom no mas. Txawm yog li ntawd los mas me tub, cov nplooj teb los muaj lub siab phem na, es lawv ntxias yus mus rau pem tej roob pem, es lawv dag hais tias lawv mus suab tsuaj tej ces lawv nyas rov qab los muab yus ntaus los mas tub. Ab, puas yuav muaj tiag li yawg nkawd hais ne? Kab Zuag puas yog tus tsim tej teeb meem no? Kuv xav tias Kab Zuag nws yuav ua li no rau kuv tsis tau na. Tab sis mas kuv pem tej hav zoov hav tsuag, yog tias tsis yog Kab Zuag es puas yuav muaj neeg phem mas? Tab sis yog tias Kab Zuag yuav tua kuv, tsis tas Kab Zuag yuav coj kuv mus tua pem tej hav zoov pem li na. Kab Zuag yeej tua kuv ntev los lawm os. Puas muaj li yawg hais li no? Ua cas nyuaj siab luaj, txawm dab tsi los yeej xav tsis tawm li lawm. Yog tias Kab Zuag yuav tua kuv, Kab Zuag yeej tua ntev lawm. Los yog tias Tij Laug Yeej Huam thiaj li yog tus uas ntxub kuv thiab tsis nyiam kuv hlo li, ntshe tsam ho yog Tij Laug Yeej Huam xwb os. Ua li cas nyuaj siab luaj li lauj, nws yog li cas tiag li lawm os? Nyab, yuav mus dab tsi na? Kuv mus laij qhov tshuaj qhwv Yeej Huam ko taw xwb os pog. Los nyab, es ua cas na? Xyov li os pog, Yeej Huam es twb tsis kam qhia rau kuv li os. Nws hais tias nws mus saib nyuj lawm ces kuv mus txiav taws ua li cas ho nyob tom kev, nws hais tias nws muaj mob ko taw xwb os. Ua los yog li ntshe nws ntog es qis pob nyab, es ua cas nws tseem tsis kam qhia koj thiab na? Xyov pog, twb tsis paub thiab os, tab sis mas nws hais tias mob puag saum roob hlaub no. Los nyab, yog li ntawd ces tsis yog qis os, ntshe mus tsis ntsia kev, ntshe mus tsoo pob ntoo xwb os thiab tu leeg xwb os. Es tsij mus zuaj zuaj rau xwb los mas. Los pog, yog li ntawd ces tsis muaj tshuaj qhwv los? Yog tias tu leeg tej xwb mas yeej tsis muaj tshuaj dab tsi qhwv nyab, muab zuaj zuaj tej rau ces zoo xwb os. Ho yog tias ua li kuv hais koj, nws mus dawm pob ntoo es ho tsoo es ho ntsuab tej qhov twg no ces mus de ntiv de nkag coj los qhwv xwb mas, es puas doog mas, nws saib nej ko taw na. Ab, tsis pom doog thiab na, tab sis mas Yeej Huam hais tias mob mob cuag li no. Ab, yog hais tias twb tsis pom ntsuab pom doog thiab yog ua cas tiag mas es nws ho tsis kam qhia koj thiab, tsam ib ntsis ho yog nws mus ntog tej ko taw ho mus nplawm pob zeb pob ca tej pob txha xeev lawm ne. Pog, yog li ntawd yuav ua cas na? Ab, yog zoo li ntawd lawm ces kawg mus muab tshuaj los qhwv xwb os, tiam sis mas cov tshuaj uas txuas txha ntawd na, puag tim tej pob zeb pob tsuas thiaj muaj xwb os nyab. Los yog li ntawd ces kav liam, kuv lam mus lob qhov tshuaj los qhwv ua ntej tso seb li cas os. Ua li los mas, lob los lam mus lob ib ob pob nyuj coj los qhwv rau, zais siab tsis qhia thiab ces tsis paub muab tshuaj rau nyab. Ces kuv mus los. Seb puas zoo cas qhia paub os. Pob Tsuas, koj nrog kuv tham dab tsi na? Kab Zuag, kuv los nrog koj tham ntawm qhov uas wb mus de tshuaj pem roob xwb os. Los Pob Tsuas, yog li ntawd koj yuav tham txog dab tsi no? Kab Zuag, kuv nug koj tiag tiag, koj tsis paub tsis pom tus neeg phem uas ua phem rau kuv tiag tiag li los? Es ua li cas koj nug li koj na Pob Tsuas? Kuv yeej tsis paub thiab tsis pom li los mas. Yog kuv paub thiab kuv pom ces peb ntes tau tus neeg phem ntawd los. Kab Zuag, yog vim li cas koj mus suab tsuag xwb, koj yuav mus ntev ua luaj, neeg phem twb muab kuv ntaus twb muab kuv khi tes tag los ua cas koj tsis txawj los li? Pob Tsuas, koj hais li koj ces koj li hais tias yog kuv no los? Mob plab ces mus suab tsuag ces hais tsis mus ntev xwb los mas, koj yuav kom mus kiag los kiag xwb los? Yog koj los koj yeej mus ntev yam thiab los mas. Yog los mas Kab Zuag, mob plab ces yog li ntawd los mas, tab sis wb mus saum roob twb tsis muaj leej twg li ne, tsuas muaj koj thiab kuv wb xwb. Os, koj hais tias tsis muaj leej twg, tsuas muaj koj thiab kuv xwb, tus neeg phem uas ntaus koj ntawd yog kuv no los? Pob Tsuas, wb yog niam txiv wb nyob ua ke txog tav no na, yog kuv tua koj ces koj yeej tuag ntev lawm los mas. Tsis kuv xav xwb Kab Zuag, pog thiab yawg nkawd los yeej xav ib yam thiab. Os Pob Tsuas, qhov uas koj los hais kuv li no, yog pog thiab yawg nkawd puas yog? Ntshe nkawd muab koj hau pas lem tag lawm koj thiaj li los hais no rau kuv pob. Zoo tsis zoo ntshe tus ntaus koj ntawd nws tseem yog yawg na. Kuv los txog na, yawg twb khaws rawv koj thiab tuav rawv txoj hlua ntawm tes lawm xwb na. Ntshe tus ntaus koj ntawd haj tseem yog yawg. Kuv twb mus suab tsuag lawm yuav yog kuv tau li cas no? Kab Zuag, txhob hais li koj mas, yeej tsis yog li ntawd li os, yawg yeej tsis ua li cas rau kuv li. Los tsis yog tua koj no puas yog? Es koj thiaj li hais tias tus tua koj ntawd ces yog kuv xwb no los? Pob Tsuas, yog hais tias kuv tua koj, kuv yeej tsis coj koj mus tau puag saum tej roob saud li os. Wb nyob ua ke txog tav no na, yog kuv tua koj ces kuv tsis tua koj hauv tsev xwb los mas. Kuv yog koj tus poj niam na, koj twb tsis ntseeg kuv li lawm, koj tsuas yog mus ntseeg pog thiab yawg lawv xwb no los? Ib tug txiv dab tsi yus tsis ntseeg yus tus poj niam ho mus ntseeg tus sab nraud na? Pob Tsuas, yog tias kuv tua koj, tej zaub tej mov kuv ua koj noj ces kuv tsis los koj tuag ntev lawm los mas. Yog tias koj ntseeg pog thiab yawg lawv ces tsis pw lawv qab txog los mas. Kab Zuag, tsuas yog tias pog lawv hais li ntawd kuv thiaj lam los nug koj xwb os. Pob Tsuas, puas yog hais tias koj ntseeg lawv npaum li ntawd koj thiaj li los nug kuv li no na? Yog hais tias koj ntseeg lawv tias kuv yog tus tua koj ces koj kuj ntes kuv coj mus kaw kiag xwb los pob. Koj yuav ua li cas rau kuv los koj tsis ua los mas. Koj paub hais tias yawg lawv na, twb tsis pom ntsoov hais tias kuv tuav dab tsi los tuav txoj hlua muab koj khi, tuav yam dab tsi yuav muab koj ntaus koj tuag na. Lawv cia li hais li ntawd koj cia li los iab lawm li koj rau kuv xwb los? Zoo tsis zoo ntshe yawg tus tua koj pob. Yog tias yawg tsis tua koj yog koj dab tsi puag saum tej roob saud thiab no. Kab Zuag, tej thaum kuj yog yawg lawv tuaj saib nyuj saib twm xwb, thiab yog tias yawg yuav tua kuv, yawg twb nqa phom tsis tas, yawg yuav muab kuv ntaus, yuav muab hlua khi kuv li os. Yawg nqa phom ces kuv tsis tuag los mas Kab Zuag. Los Pob Tsuas, yog li ntawd tus tua koj ces kuv yog kuv no los? Los, yog hais tias yawg yog tus tua koj, ces kuv yog tus tua koj lawm thiab los mas. Yawg twb tsis yog tus tua koj es kuv ua cas tua tau koj no, kuv yog tus poj niam xwb na. Xav kom zoo na, ua ntej koj yuav hais cov lus no rau kuv na, seb wb puas tseem yog niam txiv los. Yog hais tias wb tsis yog niam txiv ces koj mam li liam li koj rau kuv na. Ua ib tug neeg nyob yus tsis ntseeg yus tus poj niam li, yus pheej ntseeg tus sab nraud xwb no. Yus tus poj niam na, nyob rawv ntawm yus ib sab nrog yus noj nrog yus pw na, yus haj tseem tsis ntseeg thiab. Kab Zuag, qhov ntseeg ces kuv ntseeg koj los mas, tab sis txij ntua thaum kuv muab zoo los ces koj cia li coj txawv txawv lawm, rau kuv tsis nkag siab li lawm. Kuv dag no cas kuv tsis kov tsib li, ua rau kuv txhais ko taw zoo no thiab. Cia kuv txhais ko taw zoo tso, kuv tuaj tua koj ntej na kuv dag na. Pw no yeej haum li cas ne? Yeej haum, kuv mob koj txhais ko taw heev na. Ua cas koj tseem nrau li koj na? Sawv ntawd kuv rho tib kwg koj kav hlob, seb mob li cas mas. Ua cas tseem nug li koj thiab lauj? Yeej haum, twb yog hais tias kuv txhawj txog koj es kuv thiaj li nug koj xwb os. Ua li cas koj tseem hais li ko thiab na? Paub twb paub tias tej mob ko taw, tseem los nug dab tsi thiab? Yeej haum, yog li ntawd ces kuv mam li tsis nug lawm os. Yeej haum, yog li ntawd koj puas tau ua dab tsi ho mus li os? Koj txhob nug ub nug no puas tau na los? Ua cas pheej nug li? Yeej haum, koj tsis qhia rau kuv saib, puas yog hais tias koj tau tej yam uas tsis zoo dhau mus lawm no? Neeg dab tsi nug nyob tsis tau li los, nug kom maj kawg xwb. Yeej haum, yog hais tias koj tau dab tsi tsis zoo dhau mus lawm ces thov koj txhob ua ntxiv lawm na. Koj nyuag neeg ntawm koj, koj lub qhov ncauj ntawm koj khaum kawg yog tsis mag nrig mag ncaws taw mas yeej nyob tsis tau li os. Koj yuav kos koj qhov ncauj ces kos na, tsis kos ces koj qhov ncauj khi kiag ntag. Yeej haum, kuv yeej paub hais tias koj tej yam tsis zoo dhau mus lawm. Ua li cas kuv hais koj xwb koj tseem cem kuv ua qhov muag dub nciab koj rau kuv na? Koj nyuag ntsej muag no, koj sim hais ntxiv soj, kuv ua koj tas los kiag ntag hos. Yeej haum, ua li cas kuv hais koj rau qhov zoo xwb es koj tsis ntau thiab os. Tseem yog phem li ko, koj thiaj li mob li ko ntag. Mob, koj tus koj qhov ncauj koj yog. Tseg li koj, qhov koj qhov ncauj ne, cas koj mas sab tshaj no na. Yeej Huas, kuv lub siab tuaj neeg ntawm koj ces txawm hais tias hais koj thiab tsis hais koj los koj yeej hloov tsis tau li os. Ab, ua li cas niag yawg ntawd haj tseem hais li ntawd rau Pob Tsuas, ua rau Pob Tsuas nco faj thiab nco xaiv, Pob Tsuas haj tseem los nug kuv li ntawd thiab. Niag yawg no ho puas yuav pom thaum Yeej Huas wb ntaus Pob Tsuas li ntawd ne? Ntshe yog nws pom nws tsis zoo hais, nws thiaj li hais li ntawd rau Pob Tsuas xwb pob. Yog hais tias tus yawg no yeej pom tiag ntshe los txog tsev nws yeej hais nws tuaj ntes kuv lawm, tej zaum ntshe nws yeej tsis pom. Tab sis mas yog mus ob leeg li Pob Tsuas wb mus puag pem tej hav zoov pem xwb, ntshe yog lawv los yeej xav li ntawd thiab xwb ho. Ho yuav li cas li los? Nws yeej ua no na, nws twb hais tias nws mus hais lawv tso dab tua Pob Tsuas no, ua li cas yuav mus ntsiag to thiab niag Pob Tsuas ntawd los tseem nyob tib tug cuv pliav xwb, twb tsis pom nws ua cas li, yuav tso dab tua tau nws los tsis tau li ntuj. Ho ua li cas mus ntsiag to xwb, tsis tuaj hais kuv ib los li thiab, niag Pob Tsuas ntawd los twb tsis pom nws ua cas li, ntshe kuv lam mus xauj nram tsev seb Yeej Huas puas tau los lawm xwb os.